kochani was! Dziękuję śmierdzącego głupką. Dzięki, ja też ci życzę wszystkiego dobrego. Tylko chcesz? I przychodek rzębana, nikt go nie wie. To bym się z lesa zapienił. No. Nie szkodzi? Ej, chciałam wam dziążki pożyczyć. Zrób nam wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Ale trzeba. I w ogóle, żeby nam się zepsiło i co to chcesz. Dzięki nawzajem, żeby cię nie było, żebyście mieli dzidziusia nareszcie. Dziękuję. Przydałoby się. No, nareszcie, nudu by się nie nudzili. Au! Ja to skręcę. Na zdjęcie tylko.